عبادا فضلاء طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة صالح الأعمال فيها سفنا، سمانية مولانا بحرا nandhâk akal ajemmi pamikiran, nolak dhunnya tako' karna onèng jhâ' bânnè pamukiman, bâli tasè' bhuto dâ' panyabrangan, parona mabhâghus pangamalan. فإن أصدق الحديث الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب زدنا علما وارزقنا فهما وآتنا حكمة وبارك وارض يا الله في مجلسنا هذا برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل الله منا ومنكم وتقبل يا كريم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأمدنا بأسراره وبعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. آمين. إلى أن قال: فصلاة الجماعة تفضل على صلاة الفذ بفاء وذال معجمتين، أي المنفرد، ب27 درجة، أي صلاة، كما في الحديث. فصلاة الجماعة, maka dhinèng salat berjamaah, تفضل panèka ngungguli, على صلاة الفذ atas salat kadhibi', بفاء وذال, kalabân fa bân dal mu'jamah sè ènaktowè, sè ètètè'è. المنفرد tegghessa kadhibi', salat kadhibi'. بسبع kalabân pètto', وعشرين bân 20, درجة dherajhâddhâ. أي صلاة tegghessa salat, كما في الحديث. Dhâddhi salat berjamaah kanto cèpon sè alè' pokon usaha'aghi tekkènè, jâgâ, hafid, pokon jâgâ, rabât, dâ' remma cara sè terro ta' pegghâ' dâri salat berjamaah, bân rabâdhi salat berjamaah. Jhâ' sabâri' mon bisa ka masjid, nyarè saf adâ', nyarè imam sè mapan, terros saf rapet, angghuyân sè mapan. Ta' cocok ka imam, ta' cocok ghellâ' bânnè karna napso. Karna bacaan. Bacaanna tassèyaghi ghâllu. Tassèyaghi ghâllu ka sè lebbi pènterran ghi. Bacaanna fulan kassa' manabi maca Fatihah teppa'na pènter. Iyâ, umpamana. Ditako'na dâ' nèka. Mongghu sampèyan ta' bhender, tapè mongghu anu bhender. Dhâddhi tassèyaghi ghâllu. Mon kèra-kèra bacaan karo, kadhâng dâ' nèka. Masalah baca èyèrèt, kor ta' maobâ ma'na, arè manabi èbahas, tadâ' masalah. Masalah bâjâng tadâ' masalah. Mon masalah mangmang ka imam kadhi napa? Ta' ollè. Mangmang jhâ'. Biasa korang, maksudnya, korang anu biasa. Aonèng cara-cara anu, wudu, aèng sakonè' wudu, pas dhâddhi imam. Mon mangmang, mon kèra-kèra bâdâ berjemaah polè, atau bisa abâdâ'aghi berjemaah polè, tekka arèng kasorang, lebbi baik aberjemaah dhibi'. Tapè mon kèra-kèra ta' nemmo polè, tadâ' masalah. Mon rokon sekedar mangmang. Tapè mon nyata jhâ' wudun ta' tao, jhâ' berjemaah. Mon sampèyan nèngghâl dhibi' la, wudun ta' anu cèngko la, misal la. Umpamana. Mon onèng wudun sampèyan, engko' sè ngajhi wudu'na kan ta' sah, misal la. Jhâ' ghi' berjemaah, nyarè Imam laèn, mon bisa abâlâi orèng sè ghi' bhuru. Iyâ, terserah sampèyan carana malè. Mon ko' sè tao, la iyâ carana wudu. Cèngkol kodhu. Masalah atoro' ta' atoro', tadâ' masalah. Dhâddhi mon karo mang-mang, mon èkèra'aghi ta' nemmo polè, tadâ' masalah. Tapè mon èkèra'aghi bâdâ polè marèn berjemaah, atau bisa abâdâ'aghi berjemaah polè abân bi' kancana ngajhâk orèng, misalnya. Sampèyan lebih baik berjemaah bân orèng laèn. Mon Jika masa ke masjid sih, ta' nyaman kok menapa jam dhuhur, asar ke masjid, kelanggar boy. Kira-kira kok imam. Ah, apa kurang mantep, eh? La iyâ, Ji, mantep ghellâ' dâri apa? Kadhâng dâri, kan? Bâca'anna. Yâ, èngghi, mon èyèrèt, kan bâdâ kadhâng orèng bâca'anna èyèrèt, èyèrèt, kor ta' mobâ ma'na. Ta' mobâ ma'na. Tadâ' masalah. Ta' ponapa, Ki, manabi tempat pandâ' èpalanjhâng. Ain, a, a. Anin. Anin na'im, nèka imam nèka mahdi nèka. Paling ghellâ' nèka. Tadâ' masalah, Bang. Tadâ' masalah. Ghellâ' nèka. Ghellâ' iyâ, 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 ain, a. Anin na'im. Na'im, ain, na'im, na'im, na'im. Èngghi aslin ghi' ya segi buru ghi. Bâca'an nèka mon èpalanjhâng jhâ' rèng Qur'an, bhâsa Arab nèka, ènèka anu, tasydid tajwid, mangkana kodhu wajib ajhâr tajwid. Soalla kadhâng mon pandâ' èpalanjhâng bisa aobâ ma'na. Tasydid ilang, aobâ ma'na. Kadhâng atamba ma'na. Dhâddhi, kasan sè kodhu parjhughâ. Dhâddhi, bagi imam, sè dhâddhi imam, artinya kodhu seleksi mon bisa. Lebbi masjid, ya. Kodhu ngangghuy. Lebbi makmum, imam masjid, ya. Imam masjid kodhu bi' takmir sarè selesai. Ini selesai ta' harus, ya, kok kèra cèlingngaghi, oh, arè kalowaran pondhuk anu. Èdhing-èdhingngaghi bâca'anna salpa. Orèng nganti can rèng-orèng. Angka' dhâddhi imam rawatib. Jhâ' kor-sokor orèng bilâ segghut masjid bhâi dhâddhi imam. Jhâ' sadar diri, bâca'anna ghi' buru kodhu teppa'. Tapè mon abhâsa essa-tasan tadâ' masalah. Kèng coma jhâ' segi buru. Mon bisa, bilâ bi' dhâddhi imam masjid, kadhâng èrasanè orèng. Kadhâng orèng kampong laèn bâteng masjid jârèya. Èrasanè bi' orèng, jhâ' kampong ro masjid imam anu. An jhubâ' nyaman kampongnga. Nah, dhâddhi ngastètè lebbi imam masjid. Dhâddhi bagi takmir selesai, bânnè karo ghun nyarè tokangnga bangunan sè nyelesai. Aro ta' cocok, ma' tao, tapè mon dhâddhi imam ta' bisa nyelesai. Dhâddhi kodhu ngastètè. Iyâ, bagi kita rè kan sè biyasa ka masjid, jhâ' ghâ'-maghâghâ'. Maksudnya, polana sè biyasa ka masjid, pas dhâddhi imam. Mon tadâ' imam. Jhâ', heeh, jhâ' dâl-mangadâl. Bagi ka sè teppa'. Astètè, aro bhâjâng orèng ètangghung, ètangghung orèng, ètangghung orèng sè dhâddhi imam. Dhâddhi, è kanto sholat berjemaah, lebbi jhâ' pon sabâri' sholat sobbhu berjemaah pas arè Jum'at, jâgâ ongghu. Apa-napa? Fa sholatul jamaah, karena fadilah sholat berjemaah, mon èbhândhingngaghi bân orèng sè sholat kadhibi', arè kacèk 27. 27 napan? Dârâjâ, dârâjâ ètafsirèn sholatan. Sholat. Sholat. Dhâddhi kamoè misalnya bhâjâng dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, kadhibi'. Ollè sèttong, ollè duwâ', ollè empa', ngala' sakènè' la, yâ. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma'. Ollè lèma' è dâlem saarè. Ghârâ misalnya berjemaah terros, dhuhur 27. Jhâ' sakènga dhuhur kamoè yang èbhândhingngaghi bi' dhuhur ghârâ kan 27 bi' sèttong. Bhâjâng dhuhur. Maghrib, bang, tèmbhâng polè. Kacèk 27 bi' sèttong. Isyan. Sobbhun. 27 bi' sèttong. Dhâddhi sè nabângnga orèng sè abhâjâng kadhibi' bi' orèng sè sholat berjemaah, sè nabângnga nampona 227 arè. Dari segi nabângnga karo, yâ, wallahu a'lam, Allah Subhanahu wa Ta'ala maha kobâsa, Allah Subhanahu wa Ta'ala maha lambâ'. Sajân cakang berjemaah, pas èbhândhingngaghi bi' sè salalu kadhibi', yâ jhâu. Nèka karo ghân ghâmpang, 27 bi' sèttong, 27 bi' sèttong. Dhâddhi, berkat omorra orèng sè salalu asholat berjemaah, bân orèng sè ta' sholat berjemaah, bânnè sè ta' abhâjâng, bânnè sè ta' abhâjâng, orèng sè abhâjâng coma kadhibi' malolo. Bân arèn ghellâ' kacèk omor bârâmpa? Bân arèn kacèk omor bârâmpa? 27. 27. Jadi kan la borokan omor paddhâng, nah. Dhâddhi mon dhuhur sè berjemaah, sè berjemaah, dhuhur sè berjemaah ollè 27 arè, 27. Sedangkan sè ta' berjemaah, sè la 27, nampun 127 arè. Ya, la kacèk 27 bân arè, 27 bân arè. Nah, sabbhân ulama bânnè bab bhâjângnga tok, lho. Bab omorra, bab rejekkèna, kasèhatanna, sadhâjâ ètèkel bân Allah 27, èpakacèk 27, orèng sè abiyasa'aghi sholat berjemaah. Makè ekonomi, segalanya èpakacèk, pas dâ' remma sowarghâna bhâkal èpakacèk. Nèka padâ bhâjâng, lho, padâ bhâjâng. Kan usaha'aghi jhâ' sampè' pegghâ' bân sholat berjemaah. Ghu ta' lebur, ghi, Allah. Alako sibuk, bâdâ adzan dhuli sabâ. Lebur ta' lebur? Padâ bân sampèyan nèka, sampèyan andi' pottra, ngènè game, maèn HP. Bilâ èkatè, "Cong," pas dhuli sabâ HP. Lebur ta' lebur sampèyan? Cè' ghâsèl ka, Cong. Allah dârem. Padahal itu untuk kita, dah. Mangkana mon bâdâ ngèdhing adzan, usaha'aghi dhuli sabâ bhâjâng. Ah, makè dhâggi' padâ bhâjâng ghi, kan dâ' iyâ. Bhâjâng adâ', terrossaghi dhâggi' lakona. Enten bânnè ra-kèra bhâjâng, bah, bâlijjhân èlang, ra-kèra bhâjâng, bah, lako ta' marè, enten. Ya. Bâli' sajân, sajân barokah. Sajân barokah. Kalakowanna sajân barokah, bâlijjhân sajân, terros sajân, sajân barokah. Sè penting utama'aghi sholat berjemaah. Jhâ' sampè' ra-kèra bâlijjhâ sampèyan adhingghâl sholat berjemaah. Terros, "Fa in kunta tatasahul," maka lamun bâdâ sampèyan tatasahul, tatasahalu, tasahala, yatasahalu, tatasahalu, apangghâmpang sampèyan, ai tatasamahu, tegghessa apangghâmpang, meremehkan, fi misli hadzal ribhi, ing dâlem umpamana panèka bhâtè, wa huwa fadilatul jamaah, tegghessa ar-ribhu, tegghessa fadilah sholat berjamaah, fa ayyu faidatin lak, maka ka'dimma faidah laka ka'dinto sampèyan fi thalabil ilmi, dâlem ngamri ilmu. Wa innama samratul ilmi al-amal bih, bân dâning, bân pastèna dâning buwâna ilmu al-amalu bih, panèka ngamallaghi bihi kalabân ilmu. Arèya. Mon la sampèyan onèng paham bahwa sholat berjamaah 27 kacègghâ katèmbhâng orèng sè sholat kadhibi' è dâlem bab sholat, sampèyan paham, pas ta' èamallaghi, apa faèdana nyarè ilmu? Padahal faèdana nyarè ilmu rè tojjhuwânna padâ bi' orèng atanè dâ' nèng akasap terro ollè pèssè. Pèssè dhiyâ kan tojjhuwânna èkabelliyâ, èkabelliyâ, èkabelliyâ kan dhiyâ. Mellèya roma, mellèya montor, mellèya rèya, mellèya rèya. Kan dhiyâ. Mon coma alako-alako ètompo' pèssè, ta' èkabelli. Kan tenggang bân arè kakè tè. Orèng andi' mobil kakè andi' apa nyaman? Roma apa nyaman? Roma tabik apa? Roma geddhek malolo. Orèng mobil la theng-ghântheng sampèyan pickup malolo tadi. Ya, jadi padâ dâ' iyâ. Onèng fadilah sholat berjamaah, fadilah witir, qobliyah, ba'diyah, tahajjud, duha. Onèng fadilah maca Qur'an, maca shalawat, fadilah onèng kabbhi. Ta' èamallaghi. Apa faèdana ngajhi? Apa faèdana ollè mon dâ' iyâ? Tiba karo paham dârem. Padâ bi' nganè ka. Lebbi è dâlem bab sholat berjamaah, ibadah sè palèng afdhal lè, sè palèng rajâ lè. Mon sampèyan ta' andi' ghirah, ta' andi' katamburan è dâlem neggi' sholat berjamaah, apa faèdana ngajhi polè mon dâ' iyâ? Sedangkan ibadah palèng afdhal seluruhnya bhâjâng. Bhâjâng pas jârèya mon berjamaah 27. Pas ghi' èna-dina'aghin berjamaah, apa? Maka jhâ' bu'-kasambu', makè pas alèm enga' apa, mon è dâlem bab sholat berjamaah arè ta' cakang. Jhâ' bu'-kasambu', jhâ' bu'-kasambu'. Bhâjâng kadhibi'. Èman. Èman. Jadi anu, bab sholat berjamaah. Fa ayyu faidatin, dhâbuna Imam Al-Ghazali. Apa faèdana nyarè ilmu? Padahal kuncin otabâ intin orèng nyarè ilmu, al-amalu bihi, ngamallaghi kalabân ilmuna. Arè intin ngamallaghi kalabân. Fa idza sa'aita, maka bilâ berangkat sampèyan, ai dhahabta, tegghessa berangkat sampèyan, ala ayyi wajhin, atas ka'dimma jhâlân, kunta, sè bâdâ sampèyan, wa fi nuskhah, è dâlem sabâgiyân solètan, tolèsan, masaita, ajhâlân sampèyan, ilal masjid, ka masjid, famsi ala hayyinah, maka ajhâlâna sampèyan ala hayyinah, kalabân laon, ai birifqin min ghairi ajalah, tegghessa laon, alos, laon, min ghairi ajalah, dâri tanpa kaburu. Wa tu'adatin, bân Pelan-pelan. Bidhammit ta wa fathil hamzah. Tu'adatin. Tu'adah, bânnè tu'dah, tu'adah. Ai ta'annin wa tasabbut, tegghessa laon, wa tasabbut bân jhekjhek, otabâ apa nyamana? Sabâtèr tettep, laon lah. Wa sakinatin bân tenang. Dhâddhi, mon sampèyan berangkat ka masjid, berangkat ka musholla untuk salat berjemaah, otabâ masjid ta' osa berjemaah, ka tempat bhâghus, tempat napa bhâi, sampèyan mon berangkat laon. Kecuali èolok ghuruna, èolok rèng seppona, berkat sampèyan. Idza da'aka ya, idza da'ayaka fas'au. Yan syi'rana, bilâ èolok bi' rèng towa duwâ'ân, fas'au, maka pas dhuli berangkat. Fasmi'u mulabbiyan, kèdingngaghi dhuli berangkat. Arèya mon orèng seppo sè ngolok otabâ ghuru. Mon berangkat dâ' ka tempat bhâghus, salat, bilâ-bilâ salat berjemaah, masjid, ka masjid, ka musholla, sampèyan berangkat halè tenang. Tenang kok bânnè, Pak. Ajhâlân enga' mantan lo, kana. Dâri mangka gimana jhâlân biyasa lo. Biyasa lo jhâlân rowa. Jhâ' sampè' burka'-burka' jhâ'. Lao, jhâ' ghâjâ'ân. Jhâ' ghâjâ'ân. Bilâ entar ka majlis, entar ka majlis, entar ka tempat bhâghus. Kapeddhâ orèng lo. Lambâ' ghi' asakola nè. Ono orèng kadhâng ètambâ molèna sakola ro. Iyâ, ma' ta' èghighir na nyaman. Kadhâng sarong, sarong ta' èangghuy. Pas èkasandhung-sandhung, akadhuwân, akoca'an. Jhâ' ta' tao nyaman lambâ'. Jhâ' tènten sampèyan, bhâdhân tahlil pas sarongnga. Buka orèng. Laon, berangkat ka masjid, berangkat ka laon. Arapa? Setapak demi setapak, setengka demi setengka, arè setengka'an ghellâ' derajat 10 èangka' bân Allah. Ghânjhârân 10. Setapak lho. Dhusa 10 èkosot. Ghânjhârân 10. Padâ ghânjhârânna padâ. Kèng mon bisa, ajhâlân. Jhâ' ghut-segghut sepèdaan maksudda. Mon karo ghun ma'-semma', mon karo ghun ma'-semma' enga' ghârâ dâ' enna' anu, masa' ghi'. Otabâ, iyâ la, mon lambâ' sahabat kan kiloan. Olahraga. Olahraga ta' harus barbel dâ' iyâ. Kakè lumamper ajhâlân olahraga ghântheng, rowa. Kanjeng Nabi segghut lumamper dâ' nèka, kadhâng ta' sandalan, lumamper ajhâlân. Jhâ' sepèdaan malolo. Jhâ' la ghut-segghut nompa' bessè malolo jhânan. Sakejjhâ' la, gimana? Nah. Kecuali kalau kerja sibur, kira kita jepuk. Itu pun mon salat Jumat, kana. Mon salat biasa, meskipun ta' nyapa, kor ghi' nyapa salam. Kita ngolok salam sè kodhu laon, berangkat kodhu laon. Tenang. Nyantai. Soalnya lagi orèng mon berangkat berkah, kana. Dâlem sebagian hadirat, tudhibu haibatal mu'min, maèlang wibawan orèng mukmin. Coba ajhâr berangkat, berkah seluruh orèng lo wibawan ada. Ayo coba berangkat nyantai laon. Wibawan padâ. Pas cahaya lo, cahaya orèng mukmin mon berkah ta' èlang. Aura lo ta' èlang, ta' yang berkah èlang. Cahayana èlang. Iyâ, dâpa' ka masjid dâggi' ta' kèra khusyuk jârèya, lesso. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Jhâ' berkah, nyantai, laon. Dhâddhi, carana jhâlân biyasa, tapè jhâ' in-maènan. Tapè ajhâlân nyantai, kèng sambi othèk HP. Bânnè, padâ kalèro kèya. Biyasa sambi ajhâlân, dâggi' insyaallah èsebbhut. Sambi lèsan jhâ' sambi pegghâ' dâri awi teka subhanallah, teka shalawat, ajhâlânna ghellâ'. Jhâ' ling-jhâlingan man-dâ'emman. Jhâ' lè-tolèyan ka romana orèng, jhâ' lè, jhâ'. Ajhâ' nondhu'. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nondhu'. Ajhâ' bilâ-bilâ orèng angkatan dhuli atolè sabâdân. Jhâ' tolè nèka tok, sabâdân. Atolè sabâdân. Dhâddhi mon enga' amallaghi, bilâ orèng ngolok, atolè sabâdân, jhâ' atolè saparo. Terros, wa qul, wa la ta'jal, bân jhâ' makabhuru sampèyan. Wa fi hadza tafsirun lima qabla, bân è dâlem panèka dhâbu ta'jal nèka. Tafsirun lima qabla, panèka tafsiran lima dâ' bhârâng qabla sabellunna. Dhâddhi, dhâbu wa la ta'jal, jhâ' kabhuru. Iyâ, dhâbu sè ghi' buru, berangkat ka masjid, jhâ' sampè' berangkat ka masjid, laonan, jhâ' pellan, nyantai, jhât mèka. Dia wala tak jhâ' keburu. Ya, tafsiran dari intin maksudnya, mon ajhâlânan ka masjid, jhâ' keburu. Lah, iyâ, jhâ'. Laonan, daerah intin, jhâ' keburu, jhâ' ka'-berka'. Wa qul fi thariqika, bân adhâbu sampèyan è dâlem jhâlân sampèyan. Nèka. Carana sampèyan berangkat dari compo'na ka masjid, berangkat dari compo'na ka musholla, otabâ ka tempat-tempat pangajiân, bâdâ du'ana. Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina 'alaika wa bihaqqir raghibina ilaika wa bihaqqi mamsaya, ay sairi hadza alladzi ana fihi ilaika, ay ila baitik, ay ilal baitil ladzi ya'budunak fihi, wa huwal masjid, fa inni lam akhruj min baiti ila dzalikal mahal asaron, bi fathis sin, kuffaron lin ni'mah, wala bataron, ay syiddata marahin, wala riya'an, ay naf'an dunyawiyan, wala sum'atan, ay dzikran jamilan indan nas, bal kharajtu ittiqa'a sukhtik wabtigha'a mardatik, fa as'aluka an tunqidhani minan nar, wa an taghfira li dzunubi, fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Allahumma, ya Allah, inni, songkon abdhina, as'aluka, mènta dâ' ajunan, bihaqqis sa'ilin, kalabân hagghâ orèng-orèng sè mènta dâ' alaika, attas ajunan, wa bihaqqir raghibina ilaika, bân kalabân hagghâ orèng-orèng sè lebur dâ' ajunan, wa bihaqqi mamsaya, bân kalabân hagghâ jhâlân bulâ, parjhâlânan bulâ nèka. Sairi, jhâlân bulâ. Hadza panèka alladzi ana fi, sè bâdâ sè abdhina, fihi, dâlem hadza, dâlem mamsaya, ilaika, dâ' ajunan. Ai tegghessa ila baiti, tegghessa dâ' ka dâlem ajunan. Fa inni, maka songkona sèngko', lam akhruj, ta' kalowar abdhina, min baiti, dâri compo' abdhina, dzalikal mahal, dâ' ka'dissa tempat, asaron, bi fathis sin, kalabân fathana sin, asaron, ai tegghessa kufronan, kafir, lin ni'mah, dâ' ka nikmat. Wala bataron, ai syiddata marad, tegghessa nolak, apa nyamana, angas. Wala riya'an, bân, atau bataron, angas atau sombong bisa. Wala riya'an, bân bânnè riya'. Naf'an dunyawiyan, tegghessa manfaat duniawi. Wala sum'atan, bân bânnè sum'ah. Tegghessa dzikran jamilan, sebutan bagus indan nas, è kalangan manossa. Bal kharajtu, bâli kalowar abdhina, min baiti, dâri compo', dâ' ka masjid, ittiqa'a sukhtik, karna tako' dâ' sèksana ajunan. Ai ijtinabi ghadabik, ajhâuwi bhendhun ajunan, wabtigha'i, bân ngamri, ai tolab, mardhatika, ridhona ajunan. Fa as'aluka, maka mènta abdhina ka dâ' ajunan, an tunqidhani, arep ngangkès, masalamet ajunan ni dâ' abdhina. Ai tunjiyani, tegghessa masalamet dâ' abdhina. Wa fil adzkar lin Nawawi an tu'idhani, arep nyegghâ, ai tamna'uni, am tamna'ani, tegghessa nyegghâ ajunan ni dâ' abdhina minan nar, dâri apoy naraka. Wa an taghfira li, bân arep nyapora ajunan ni dâ' abdhina dzunubi, dâ' dhusa-dhusa abdhina, fa innahu, maka songkona kalakowan, la yaghfirudz dzunuba, ta' nyapora dâ' ka pambarampan dhusa, illa anta, kecuali ajunan. Wa fi kitabi Ibn Hajar ba'da dzalik siyadah, ya arhamar rahimin. Bân è dâlem kètab Imam Ibn Hajar, samarèna sè kasebbhut, marèna illa anta, bâdâ tambahan lafal, ya arhamar rahimin, ya akramal akramin. Dhâddhi nèka du'a mènta ka Pangèran, "Ya Allah, abdhina kalabân hagghâ orèng-orèng sè mènta dâ' ajunan, kalabân hagghâ orèng-orèng sè lebur berangkat menuju compo'na ajunan. Abdhina berangkat dâri compo' menuju dâ' ka compo'na sampèyan, masjid maksudda atau musholla, tadâ' laèn tojjhuwân bânnè kèng abdhina terro alem, bânnè kèng terro èkèdingnga orèng jhâ' abdhina ahli masjid, jhâ' bânnè kèng bulâ ma'lè èsanjung orèng, bânnè kèng bulâ riya', terro ngataowana paraban rowa, terro èkalaman terro, enjâ', adâ' tojjhuwân nga' jârèya. Terros bâli', abdhina kalowar menuju masjid, tempat ajunan, dâlem ajunan, mertong ngamri sopajâ abdhina salamet dâri bhendhun ajunan, sopajâ abdhina ta' èdhukèn sareng ajunan ghu'. Terros ibtigha'a mardhatik, bân abdhina ngamri sopajâ ajunan ridho dâ' abdhina. Dhâddhi sè amri nèka. Ngamri ta' èdhukèn bân Allah, bâli' èkanèsè bân Allah, èsayang bân Allah. Terros bân abdhina mènta pasalamettaghi abdhina dâri naraka, bân sapora'aghi sadhâjâ dhusa abdhina, karna tadâ' sè bisa nyapora kecuali ajunan. Bah, bâdâ tambâna è dâlem kètab Ibn Hajar, tambâna, "Ya Arhamar Rahimin, ya Akramal Akramin." Dhâddhi, manabi bisa ca' Arab ngastaghfir, ta' bisa ca' Madhurâ. Ya, abdhina berangkat menuju masjid ajunan, bânnè kèng riya, bânnè kèng terro alem, bânnè kèng bâli', abdhina kèng ngamri ridhona ajunan, ngamri sopajâ abdhina ta' èdhukèng sareng ajunan. Abdhina ngamri dhusa sapora sareng ajunan, abdhina salamet dâri naraka ajunan, ya Akramal Akramin, ya Arhamar Rahimin. La, ca' Madhurâ tadâ' masalah. Fatihah berangkat. Enga', sè biyasa ghulâ èsebbhuttaghi niyatin, untuk kalabân barokah nambah masjid, abdhina sukses dunya akhirat, ana' poto sukses dunya akhirat, ana' soleh soleha. Mènta ka Pangèran. Bihaqqi mamsaya. Paham, ghi? Fadilah sè katèngka 10 nèka kaangghuy orèng sè awudu è masjid napa? Fadilah? Sè katèngka. Sè ghi' buru. Ta' harus, ta' harus. Nèka sadhâjâ bagi bânnè karo ghun ka masjid, bânnè karo ghun ka musholla. Tiap kita berangkat ka tempat bagus, pagghun satèngka'an lo 10, dhusa 10 èkosot, dârâjhât 10 èangka'. È dâlem. Meskipun awudun è masjid. Meskipun awudun è masjid. È kamma bhâi. Nèka ta' harus masjid, ta' harus musholla. Ka tempat-tempat bagus, mangkana mon antara tempat bagus, èsoro lèng-lèng kan? Èsoro nyarè jhâlân sè abâk jhâu sampèyan. Malè bânnya' tèngka'an. Ka kamma bhâi entar ka rèng ghering, kan bagus. Entar ka nèka, entar ka nèka, entar nyaor otang. Bhâi entar silaturahim, entar ka, mon bisa alèng-lèng. Maksud alèng-lèng ko ya bânnè, Pak. La dâpa' ka masjid ghi' alèng-lèng, ta' maso' bânnè. Nyarè mon jhâlân kan pastè duwâ'. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ghânèka ka masjid, kadhâng jhâlân berangkat bi' jhâlân molèna laèn. Jhâlân berangkat bi' jhâlân polèna laèn. Tojjhuwânna adâ' polè. Berangkat ghellâ' karena menuju Allah, rè kan sakèng apa? Kita arè molèna kan menuju Roma, sakèng menuju Roma. Molèna ghellâ' abâk ngala' jhâlân jhâ' kalontar ka Roma, karo. Alonca' sakèng apa? Ayo menuju Allah. Perjalanan menuju Allah no lho. Sè èkalèburi. Satèngka' 10, satèngka' 10 dhusa èkosot, satèngka' polè. Pertèngka'an lho. Bârâmpa tèngka'an? Satèngka' 10. Lèbât ka bârâ'. Tadâ' masalah. Berarti intinya nèka, ghi. Tapè nèka, mon sampèyan siap berangkat alèng-lèng nèka nyarè jhâlân sè jhâu, sènga' berangkat lebbi awal. Jhâ' tembungngaghi toro' ghâllu. Padahal qomat lebbu ghellâ', tako' nyapo' salam karo. Tako' nyapo' salam. Jhâ' tembung-tembungngaghi. Mon sampèyan siap engko' berangkat anu, berarti sampèyan biyasa mangkat kol sekian, tambâi polè bâktona. Iyâ, èngghi? Paham. Biyasana ko' mangkat marè qomat, kèng lèbât dinna'. Sè ko' ngala' jhâlân sè lebbi jhâu. Iyâ, kodhu berangkat sebelum qomat. Jhâ' sampè' berangkat dinna' malolo, sajân ngorangè. Biyasana qomat la bâdâ, qomat ghi' tadâ'. Adab dukhulil masjid, mangkèn tentang sè buru carana berangkat ka masjid. Mangkèn maso' bab carana maso' ka masjid. Nah, ini. Maso' ka masjid, bâdâ carana. Maso' ka musholla, bâdâ carana. Nah, boleh ka musholla, ka masjid. Maso' ka compo', bâdâ carana ko'. Dan apa? Ai wa bayan jumlatil adzkar, bân penjelasan jumlah atau kompolna pambârâmpan adzkar, pambârâmpan dzikir. Fa idza aradta, maka bilâ ngarebbhâghi sampèyan ad-dukhula, dâ' maso' ilal masjid, dâ' masjid, wa wasalta babahu, bân dâpa' sampèyan babahu, dâ' ka labângnga masjid. Fanza', maka nyabbhut sampèyan, najâ, nyabbhut, mokka' bâdâ. Na'laika, dâ' ka duwâ' sandal sampèyan, al-yusra, sè kiri, awwalan, è partamana. Wa hutta rijlakal yusra, bân apa nyamana, nèddhâ. Ponapa nèddhâ'aghin sampèyan rijlakal yusra dâ' ka soko kirina sampèyan, ala dhahrihi, attas tengngana, attas tengngana Attas tengngana soko kiri. Fanza' na'laikal yusra, maka mokka' sampèyan dâ' kaduwâ' sandal sampèyan, al-yusra sè kiri, awwalan pertamana. Wa hutta bân nèddhâ'âghina, aghâris ko nèddhâ'âghina. Rijlakal yusra dâ' ka, berarti nèka abâli ka sandal nèka. Rijlakal yusra dâ' ka sokon sampèyan al-yusra sè kiri, ala dhahri atas tengngana sandal. Tsummanza', maka mokka' sampèyan na'laika dâ' kaduwâ' sandal sampèyan al-yumna sè kanan. Dhâddhi, carana maso' masjid nèka. Sampèyan dâpa' ka dhuk-ondhuk, kan sampèyan asandalan. Sandal nèka bukka' ghâllu sè kemma, sè kiri. Sè kiri bukka', kèng tèddhâ'âghi ka apa? Ka sandalan, ka sakèng apa, langkongnga, ka langkongnga. Ka langkong sandal. Dhâddhi bukka' sè kiri, tèddhâ'âghi ka langkongnga. Sè nèka sè kangan bukka'. Fanza', tsummanza' na'laikal yumna, pas bukka' sandal sè kangan. Marè dâ' nèka, faqaddim rijlakal yumna, pas pongghâ soko sè kangan sampèyan. Dhâddhi sè ongghâ ka dhuk-ondhuk, pertama soko sè kiri apa sè kangan? Kangan. Kangan. Kita enjâ' jhulingngaghi mara kebiasaan. Pakon sè kiri bukka', jhâ' rèng sè kiri sè bukka' kaadâ'. Akhèrra ongghâ ka. Padahal sè kiri bukka', tapè soko kiri nèddhâ' ka langkongnga, otabâ apa? Iyâ, ka sandalla, nèddhâ' ka sandalla. Baru sè kangan bukka', tèddhâ'âghi ka dhuk-ondhuk otabâ ka anu masjid. Terros, marè nèka, "Wa mitslul masjid kullu mahallin syarif." Bân dhinèng ompamana masjid sadhâjâ tempat sè molja, padâ. Entar ka musholla, entar ka tahlilan. Bilâ sampèyan maso' ka tempat tahlilan, kok makè ka romana orèng, sampèyan nganam toju'â. Bukka' pertama sandal pasèra? Sè kiri bukka', kèng soko tetep nèddhâ' ka sandal ghâllu. Pas sè kangan bukka' baru. Langsung mokka' sè kangan. Ta' bhâghus. Sè sonnat napa, mon mokka', mokka' napa bhâi? Mokka' kalambhina sampèyan, kecuali masang. Karena masang kalakowan bhâghus, notop aurat sè napa. Masang kocca bân sè kangan, mokka' kocca bân sè kiri. Masang sarong ngala' bân sè kangan, mokka' bân sè kiri. Masang sandal, masang kadhu', masang kalambhi, masang kaos, sadhâjâna. Sè kangan masanga mokka' bân sè kiri. Karena nèka mokka' nèka kalakowan bân sè kiri ghâllu. Lah, tapè sè kiri karena maso' ka masjid atau maso' ka tempat ghântheng, sè kiri bukka' coma tèddhâ'âghi. Tèddhâ'âghi soko sè kiri ka tengngan sandal jârèya, ka sandal pas sè kangan bukka' nèddhâ' ka. Di, ta' osa ka masjid. Tempat-tempat sè ghus-bhâghus sadhâjâ, entar ka majlis, entar tahlilan, jami'iyân. Padâ bilâ dâpa' ka tempat, sampèyan niat mokka'a sandal mon sè kiri, bilâ ongghâ ka tempat jârèya, sè kangan bongghâ, sè kiri pagghun nèddhâ' sandal sè. Coma èbukka' dâri langkong, pon. Apa, sokor la èbukka' dâri langkong sandal, nèddhâ' ka tengngan sè. Baru soko sè kangan. Terros, "Wa kadza ma juhila haluhu." Sapanèka jhughân bhârâng juhila sè ta' èkaonèngè haluhu tèngkana. Tempat sè ta' èkaonèngè tèngkana. Arèya tempat biyasa ngajhi, tempat bhâghus apa enjâ'? Ta' ètemmo tempat, ta' ètemmo ghântengnga. Ta' ètemmo jâ' tempat, ta' ètemmo. Sampèyan paḍâ nèka. Carana mon ju'-toju'â. Bukka' bân sè kiri, tèddhâ'âghi ghâllu. Pas sè kangan, baru sampèyan toju'. Mon tempat juhila haluhu sè ta' èkaonèngè tèngkana tempat, yâ. Jâ' molja jâ' ta' èkaonèngè. Mangkèn, walau kharaja, maka lamun kalowar pasèra orèng min masjid ila masjid, dâri masjid ka masjid, qaddima yaminuhu, qaddama yaminahu, maka adâ pasèra orèng yaminahu dâ' ka kananna. Wa fil Ka'bah, bân è dâlem Ka'bah, yuqaddam yaminuhu, èpakaadâ yaminuhu ponapa kananna, duhulan maso'an, wa khurujan bân kalowarra. Kadza afdal wa na'i. Dhâddhi, sampèyan bilâ kalowar dâri masjid, bilâ kalowar dâri masjid, walau kharaja min masjidin ila masjid, sanajjân kalowar ghellâ' dâri masjid menuju masjid. Dhâddhi, meskipun kalowar masjid menuju masjid, arèya kan ghi' buru mon maso'a ka masjid, maso'a ka tempat bhâghus, soro faqaddim yaminak. Iyâ, apa? Rijlakal yumna. Soko sè kangan. Satèya enjâ' kalowar dâri masjid menuju masjid. Masa ghi' atè ajâgâ rèya, ajâgâ soko pakadâ' masjid pertama, soko kadâ'. Bilâ maso' masjid kedua, soko kadâ' polè. Pagghun. Maka, wala kharaja min masjid ila masjid. Maka pas masjid lèma', misalnya, asambung. Marè maso' masjid rèya, bi' sè kanan. Lagi maso' akalabâng masjid sè kanan polè. Jhâ' sampè' leppas. Dhâddhi maso'an dâri masjid menuju masjid polè. Qaddim yaminah, pakadâ' soko sè kangan. Wa fil Ka'bah, bân è dâlem Ka'bah. È Ka'bah nèka ta' onèng maso'an ka Ka'bah, ta' onèng dâ' napa. Maka kalowar bân maso'an kadâ' ngangghuy sè kangan. Kalowar bân maso'an ngangghuy bân soko sè kangan. Maso' ka Ka'bah bân sè kangan, kalowar dâri Ka'bah jhughân soko sè kangan. Nèka mon èmaksodè maso' ka Ka'bah, apa atawaf rèya sè èmaksod apa maso'an ka Ka'bah, wallahu a'lam. Tapè fil Ka'bah, è bâkto maso' ka Ka'bah atau nyeddhing ka Ka'bah utamana, maka pakadâ' sè kangan, dhâggi' kalowar dâri Ka'bah sè buru jhughân kalowar kalabân soko sè kangan. Dhâddhi kèng nèka carana asandalan, mokka' sandal, bilâ dâpa' ka mosolla, dâpa' ka tempat bhâghus, bukka' sè kiri, coma soko tèdâ'aghi. Tèdâ'aghi ka sandal, pas sè kangan maso'. Sè kangan bukka', sè kangan sè èpakadâ' dhâggi'. Hah? Compo', maso' compo'. Molja ta' molja compo'na? Dhâddhi, mon kecuali tempat-tempat WC, nga' jeddhing, bân seterusnya. Dhâddhi, pakadâ' sè kangan, tempat-tempat jhubâ', WC, kèbân, bân seterusnya, ya, soko sè kiri, soko sè kiri. Arè carana maso'an la, ya, carana maso'an. Mon tempat-tempat bhâghus, atau majhula halu, tempat sè ta' èkaonèngè, arè bhâghus apa jhubâ', ta' tao. Èwè pagghun, tetep maso'an ghellâ', namoy ka romana orèng, tetep soko sè kangan pakadâ'. Berarti dâlem sandal ètèdâ', pakalowar sè kiri, tèdâ'aghi ghâllu ka langkongnga sè kiri, pas soko sè kangan maso'aghi ka dhâ-kondhâ ka romana orèng gitu. Otabâ mon bâdâ dhâ-kondhâ tadâ', ya ka bâng-labângnga, ka bâng-labângnga. Maso'an. Lebbi maso'an la arè ka dhâ-kondhâ karo. Lebbi maso'an ka masjid, maso'an ka mosolla. Kodhu rijlakal yumna. Marè dhâ' nèka, wa qul inda iradatid dukhul, bân adhâbu sampèyan è bâkto ngarebbhâghi maso' dâ' masjid, "A'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasy syaithanir rajim. Alhamdulillah." Nèka du'a è bâkto maso'an. Maso' ka mosolla, maso' ka masjid. Allahumma a'udzu billahil azim wa bi wajhihil karim wa sultanihil qadim minasy syaithanir rajim. Alhamdulillah. Dhâddhi maso' ka masjid, ya, nyo'on raksa dâri sètan, ya. Nyo'on raksa dâri, maso' ka masjid, ya. Ya, na', malè jârèya, tako' sombong, tako' terro alem, tako' riya, tako' ta' ikhlas, dan semacam, ah. Ini nyo'on raksa dâri sètan. Terros, summa qul, bâ adhâbu sampèyan, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatik." Ini du'a paling oke, Mbah Amir pada nyambung du'a gitu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Ya Allah, mari mau selawat. Ya Allah, sapora'aghi sadhâjâ dhusa abdhina, bân bukka'aghi abwaaba rahmatik, bâng-bârâmpan bâng-labângnga rahmatta ajunan. Arè sè èpènta. Cè' kaloppaè du'a nèka, maso' ka masjid, maso' ka musholla. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li dzunubi, ya Allah, sapora'aghi dhusa-dhusa abdhina. Waftah li abwaaba rahmatik, bân bukka'aghi untuk abdhina bâng-labâng untuk ngollè rahmatta ajunan. Untuk mènta ka Pangèran. Summa qul, pas adhâbu sampèyan bismillah, summa udkhul. Pas bâdâ lafal bismillah. Dhâddhi mari maos du'a lagi, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Bismillah. Maso'. Summa udkhul, maso'. Wa idza kharajta, maka bilâ kalowar sampèyan, maka bilâ kalowar sampèyan, faqaddim rijlakal yusra, maka makadâ' sampèyan rijlakal yusra dâ' ka soko sè kiri. Mon kalowara, kalowara dâri labângnga masjid, terros toron dâri dhâk-ondhângnga masjid, sampèyan ngangghuy soko sè kiri. Dhâddhi mon ka tempat bhâghus, sè kangan maso'en, kalowara bân sè kiri. Mon tempat jhubâ', sabhâligghâ, sè kiri pakadâ', maso'en kalowar bân sè kangan. Terros marèna nèka, wa qul dzalika, bân adhâbu sampèyan, dzalika sè kasebbhut, dhâddhi du'a nèka èbâca du kalè. Du'a maso' masjid, maso' musholla, otabâ kalowar masjid, kalowar musholla, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, Allahummaghfirli dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Kalowar masjid, kalowar musholla, maso' masjid, maso' musholla. Du'a. Marèna katampè, mon sampèyan kalowara. Mon ghellâ' maso' nètto. È bâkto kalowar ka masjid, du'a maso' masjid ghellâ' bâca polè. È bâkto kalowara, bâca polè, pas bâdâ tambâ'ân, bâdâ tambâ'ân. È bâkto sampèyan kalowar dâri masjid, apa tambâ'ânna? "Waftah li abwaaba fadlik." Allahumma inni, biyasa mon, biyasa, "Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim." Ini, iyâ, biyasa du'a kalowar masjid, "Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim." Nah, iyâ, ka'dinto èsebbhuttaghi du'a maso' masjid bâca polè, yâ, adâ'. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, Allahummaghfirli dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Pas mènta ka Allah, Allahumma, tambâi, "Waftah li abwaaba fadlik." Otabâ, mon sampèyan sè apal biyasa, "Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim," tadâ' masalah. Maso' masjid ghellâ' bâca, pas tambâi du'a kalowar masjid atau kalowar musholla. "Allahumma inni as'aluka min fadlika." Ya Allah, abdhina mènta dâ' ajunan dâri pambârâmpan kaotama'an ajunan sè maha agung. Dhâddhi, karna sampèyan ghellâ' kan maso'en ngangghuy du'a, bukka'aghi untuk abdhina bâng-labâng rahmatta ajunan. Maso'en. È bâkto kalowara, mènta, "Ya Allah, bukka'aghi untuk abdhina bâng-labâng kaotama'anna." Dhâddhi laèn, bâng-labâng kaotama'anna ajunan. Dhâddhi mon maso' ka masjid mènta rahmatta Allah, bilâ kalowar masjid mènta fadl dâri Allah. Kadhâng, ya Allah, abdhina mangkèn kalowar dâri tempat ajunan, dâri compo'na ajunan. Abdhina bhuto ana', ngurus ana', ngurus binè, ngurus tatangghâ bân orèng, ngurus orèng seppo, alako, la nèka, nèka. Mènta kaotama'anna Allah. Ya, mutlak, sè kemma bhâi. Lako èpanyaman, binè èpasoleha, ana' èpadhâddhi pangghâmpang didi'na, anu, bân saterrossa. Nèka sè èkoca'aghi fadl. Dhâddhi, kalowar maso' masjid mènta rahmat Allah, kalowar dâri masjid mènta abwaaba fadlik. Allah, Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim. Jhâ' karoppè, ghi. Jhâ' karoppè, maso' ka masjid, masa' amit sampèyan mon entar ka gubernur kan terro lè-ollè kan. Gubernur ngoca', "Ayo sè entar ka engko', mènta apa èberri', ah?" Ayo gubernur koro. Mènta roma, èmellèyaghi roma, mènta mobil, èberri'a mobil. Entar ya, ca'na gubernur. Pas dâ' remma Allah Rabbul Alamin sè nantang kabulâ bi' sampèyan. Ayo, fad'uni. Wa idza sa'alta fas'alillah, mon sampèyan mènta, mènta ka Allah. Ayo. Ghudhângnga Allah rè la tanfud. Ghudhângnga Allah rè adâ' habisnya, adâ' tadâ'ân. Adâ' tadâ'ân. Ayo, apa sè èpènta? Lho, mon la maso' ka dâlemma Allah, masa' ta' mènta? Èman, kodhu ajhâr du'a. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, Allahummaghfirli dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Kalowar dâri, Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim. Atau Allahumma ftah li abwaaba fadlik. Tadâ' masalah. Penting maso' jhâ' kaloppè du'a, kalowar jhâ' sampè' kaloppè du'a. Wa hikmatu dzikrir rahmah, bân dhinèng hikmatta nyebbhut rahmat. Nah, nèka bâdâ ètafsir bi' Imam Nawawi bhânten. Bân dhinèng hikmatta nyebbhut lafal rahmah, ya adâ' rahmatik. Fid dukhul, è bâkto maso' masjid, wal fadli, bân nyebbhut lafal fadl, abwaaba fadlik, fil khuruj, è bâkto kalowar, apa hikmatta mara? Annal masajida, saongghuna pambârâmpan masjid, mahallu rahmatillah, panèka tempatta rahmat Allah, li ibadihi, untuk kabulâna Allah. Rahmatan, teggessa rahmat, atabâ rahmatin bisa. Tunasibul ibadah, sè nyocoghi dâ' ka ibadah. Wa ammal khuruj, bân adapun dhinèng kalowar minha dâri masajid, fahuwa, maka dhinèng orèng ila mahallil asbab, dâ' ka tempat pambârâmpan sabâb, allati tahsulu bihal arzaq, sè hasèl biha kalabân asbab, ponapa pambârâmpan rejekkè, wal ghina, bân ta' bhuto anin nas dâri manossa, wa hadza, maka dhinèng panèka min madhahiril fadl, dâri paddhângnga, dâri sombherra, misalnya, sombher kaotama'anna Allah, Alladzi tafaddalallahu biha, sè aparèng kautamaan Allah biha kalabân fadl, atabâ biha kalabân madhahir ala ibadihi, atas kabulâna Allah. Kama fil jumlah. Jadi hikmah rèya, è bâkto maso' nyebbhut lafal abwaba rahmatik, maso' ka masjid. Sedangkan è bâkto kalowar nyebbhut abwaba fadlik. Apa hikmah? Hikmah rèya, karena mon maso' ka masjid, maso' ka masjid, arè tempat rahmat Allah masjid rèya. Tempat rahmat Allah. Tempat rahmat Allah. Sehingga bân abâ' untuk ibadah è masjid. Sehingga minta rahmat Allah sopajâ rahmat sè sesuai kalabân ibadah ghellâ'. Dhâddhi, mon bhâjâng ghi' ta' teppa', ra-kara ollè rahmat Allah, teppa'. Bhâjâng ta' ètarèma, ra-kara ollè rahmat Allah, ètarèma. Atè ta' bersè, polana sabhâjâng sè mangkat ka masjid, akhèrra karena minta ghellâ', minta rahmat Allah, akhèrra èberri' rahmat sehingga akhlakka èpateppa', niyatta èpateppa', atèna èpateppa', sehingga bhâjângnga ghântheng. Dhâddhi rahmat sè sesuai kalabân ibadah sè ghi' bhuru. Sedangkan fadlik, fadlik, ma' nyebbhut fadlik, ma' ta' la-padâ bhâi, abwaba rahmatik, abwaba rahmatik, misalnya keluar masuk. Ya, karena mon keluar dari masjid, arè menuju asbab. Caca' sè ghi' bhuru menuju asbab. Nyara alakowa, ngurus rumah tangga, acampo bân ana' bân binè, ngurus rèng seppo, atatangghâ bân orèng, aca-kanca. Bânnya'. Nah, minta fadl, minta keutamaan dari Allah, sehingga akanca teppa', dhâddhi rèng seppo teppa', dhâddhi ana' teppa', ngurus rezeki teppa', alako nyaman, bân seterusnya. Ini kan dhâbuna Imam Ibn Hajar. Mantap, manfaat. Al-Fatihah. يا ربنا اعترفنا بأن